Saluton carai congressanoi, kai partoprenantoi en la simpozio por la 101 jarizo de Korea Esperanto-sio. Mi estas Sojin Su, kiu prezidas hodiaŭan simpozion, kiu estas la unua programo de la 53 Korea Kongreso de Esperanto. Carai esperantistoi, nun sekvas la dua prelevo fare de signoro Hong Song-jo, nun estas estro de la Munil Virina Altlernejo en Incheon. Do li pritraktos la pioniro de Korea Esperanto movado, Sok-ju Myung. 또 본볼로 바로 시작하겠습니다. Cifoje mi tre ege atente aŭskultis la prelegondé profesoro Mun Man-young, mi tre dankas al li, ĉar mi estas biologo, kaj tamen mi tiel profunde ne povis scii pri la Sok-ju Myung, kaj en tiu ĉi okazo mi bone aŭskultis kaj mi iom profunde aŭskultis pri la historio de Sok-ju Myung. Cifoje mi diros pri Sok-ju Myung, pri la pioniro de Esperanto movado en Koreio iomete, kaj ĉar mi parolos en Esperanto pro tio, mi malpeze traktos la temon kaj komprenu min. En la jaro 2004, kiam okazis la festo por pioniroj, en la 19 de majo 2004, kiam okazis la festo tago por pioniro, kaj reveninte al mia urbo Incheon, tiama vicprezidanto Cho Song-ho diris al mi, en venonta pioniro de Esperanto estas Sok-ju Myung kaj Sok-ju-son. Kaj kompilantojn la estraro de KEA jam petigis kiel du. Unu el du estas mi kaj alia estas fraŭlino Kil Kyung-ja. Do mi pensis kial estraranoj de la KEA decidis nin kiel pioniro, kiel kompilantoj, ĉar mi pensis ke fraŭlino Kil Kyung-ja kaj mi estas biologoj, speciale studis biologon en universitato. Kaj pro tio eble ili decidis nin. Kaj en post kelkaj semajnoj vicprezidanto de KEA Kim Woo-sun donis al li kelkajn paperojn sur kiuj mi rimarkis la ligilojn kun parencoj de Sok-ju Myung. Kaj unue ni rimarkis la adreson de Sok-se-jo, kiu estas nevo de Sok-ju Myung. Kaj felice li laboris kiel direktoro de supera mezlernejo Sion, kiu situas en urbo Bucheon. Kaj li povis kontakti kun li, kaj intervjuis lin, kaj ni akiris la kelkajn materialojn. Kaj ankaŭ dum nia intervjuo kun direktoro Sok-se-jo, ni sciis novaĵon pri lia filino, profesoro Sok Yun-hee, kiu vivis en Usono, kaj ni interŝanĝis leterojn per reto, kaj ni akiris la novaĵojn kaj memorojn pri Sok-ju Myung. Kaj ankaŭ instruisto Kil Kyung-ja, kies Esperanto nomo estas Milfo, kelkfoje vizitis folkloran muzeon de Sok-ju-son en Universitato Dangu. Kaj ni prunte prenis la materialojn rilatajn al Sok-ju Myung kaj Sok-ju-son. Kaj feliĉe doktoro Kim Yong-myung el Daegu sendis al li la libron, kies nomo estis Rekordo retrovi 20 jarojn por kapti papiliojn. Kaj ankaŭ direktoro Kwak Chong-hun, kiu skribis la recenzon pri Esperanto-libro, kiun Sok-ju Myung jam skribis. Kaj mi iomete mencios pri direktoro Sok-se-jo, kiu estas la nevo de Sok-ju Myung. Kaj multajn jarojn kune vivis kun Sok-ju Myung. Kaj Sok-se-jo sciis iom detale pri li.
kai ni povas aŭskulti la rememoraĵojn kaj anekdotojn de li. Do unue pri gefratoj de Sok Chu-myung. La unua estas Sok Chu-hong. Bedaŭrinde, kiam okazis la Korea milito, Sok Chu-hong ne iris al Seulo, ne povis iri al Seulo, kaj restis en Pyongyang. Tamen lia filino iris al Seulo, kaj ŝi edziniĝis kaj akiris unu filinon, kiu nun laboras kiel profesoro de Universitato Dangu. Kaj dua estas Sok Chu-myung, tamen lia nomo estas Tu-myung. Tu estas prononco de dialekto de Pyongyang. Kaj Sok Chu-myung nur persistis uzi la vorton tu, kaj oni diras DM, Tu-myung-sok. Kaj tria estas filino Sok Chu-son, kaj lasta estas Sok Chu-il, kiu estas kuracisto kaj kiu administris la klinikon pri dermozo. La terminalo dermozo estas haŭtomalsano, kaj en klinikon pri dermozo li administris la hospitalon. Kaj due pri vizio rigarde la mondon de Sok Chu-myung, li diris, se eblas vi fariĝu dentisto, ĉar en futuro ŝanĝos la manĝaĵoj pli dolĉe ol nun, kaj dentistoj multe bezonos. Kaj vi fariĝu dentisto, tiel diris Sok Chu-myung al Sokseĝo. Kaj ankaŭ li alian profesion rekomendis al Sokseĝo, administrado de paŝtejo. Do se eblas vi fariĝu administrado de paŝtejo, tamen se eblas vi fariĝu veterinaro. Veterinaro estas bestokuracisto. Kaj kiam vi estis la administranto de la paŝtejo, kvankam vi bone povas administri la paŝtejon, tamen kiu ne povas prizorgi kaj kuraci la bestojn en paŝtejo. Tamen se vi fariĝas veterinaro, do tiam vi povas prizorgi kaj kuraci animalojn en tiuj paŝtejoj. Kaj du aferojn samtempe vi povas administri. Kaj se eblas vi veterinaro fariĝu. Kaj la rekomendo de li, Sokseĝo, eniris en Nacia Universitato Seul, kaj li fariĝis veterinaro. Kaj poste en alia kialo li fariĝis la direktoro de supera mezlernejo. Kaj de tempo al tempo, kiam havis la tempon babili kun Sok Chu-myung, ofte diris al Sokseĝo jenajn parolojn. Unue, absolute ne almozu al parencoj, ĝis kiam vi estas malsata pli ol 3 tagoj. Absolute ne almozu al parencoj. Kaj due, estu ĉiam ŝparema. Kaj trie, neniam fariĝu prezidanto, ĉar prezidanto estas tiel multe zorgema, kaj li havas respondeco senton pri tiu posteno. Kaj vi evitu prezidanton, vi fariĝu vicprezidanto aŭ aliaj postenojn vi faru. Kaj kvare ne edziĝu ĝis la 37. Kaj ĝis tiam vi diligente studu, kaj poste, se la kondiĉoj permesas, edziĝu. Tiel ofte diris, la Sokseĝo diris al li. Kaj pri filino Sok Yun-ŝi mi iomete mencios. Post la elgradiĝo de la supera mezlernejo, ŝi iris al Universitato Seulo, kaj kie ŝi speciale studis kemion. Tamen dum la dua lernojaro de universitato li ĉesis sian studon kaj abrupte iris al Usono kaj eniris en Norda Illinois Universitato kaj tie ŝi speciale ankaŭ studis kemian fakon. Kaj fariĝis profesoro kaj tie ŝi emeritiĝis.
Kai ankaŭ jen estas memoraĵoj kaj anekdotoj pri ŝia patro Sokĉu-myeong. Unue, patro ĉiam havis interesojn al papilioj, tamen bredis serpenton en laboratorio ankaŭ. Kaj mi pensas, Sokĉu-myeong havas multan intereson pri papilioj, tamen ankaŭ pri aliaj animaloj havas interesojn, mi pensas tiel. Kaj li eniris en monton dum tuta printempo kaj tuta somero. Kaj en tuta printempo kaj somero li estis en la monto por kapti papiliojn, kaj pro la forta lumo lia vizaĝo estis nigra, kaj lia moknomo estis Afrika korvo aŭ Sokfantomo. Soktokebi. Kaj trie, estu sana, kaj kvare, ŝi paru la tempon, tion ofte diris, la ŝia filino tiel memoras. Kaj gepatroj Sok-song kaj Kim-ui-si, patrino Kim-ui-si mi iom mencios. Kaj lia patro Sok-song-i, en urbo Pyongyang, li la plej grandan restoracion administris. Ĝia nomo estas Uchungwan, kiu estas tre granda konstruaĵo, japanstile 3-etaĝa konstruaĵo, kaj tie estis 50 ĉambroj. Kaj ankaŭ en tiu restoracio kelkdekaj kantistinoj kaj dancistinoj laboris. Estas tiel granda konstruaĵo. Tamen patrino ĉiam sin dediĉis por edukado de siaj gefiloj. Eĉ ŝi aĉetis tajpilon por filo. Do tio estas pli grava afero, relative grava afero, ĉar la kosto de tajpilo estis tiel multekosta, preskaŭ samas al tiu de unu bovo. La kosto de tajpilo samas al tiu de unu bovo. Tamen ŝi aĉetis tajpilon por Sokĉu-myeong. Tiel Sokĉu-myeong vivis en riĉa kaj feliĉa familio. Kaj li estis ĉiam impona por ĉiuj aferoj. Kaj eĉ en Japanio li neniam ŝanĝis sian nomon japanstile. Tiel li ĉiam estis impona. Kaj pri Sokĉu-myeong mi daŭre klarigos. Unue, esperantistiĝo kaj eduka kariero de Sokĉu-myeong. Li naskiĝis en Pyongyang en la jaro 1908. Kaj kiam li estis juna, li studis ĉinan ideogramon en Sodang. Sodang estas privata lernejo en vilaĝoj. Kaj en la jaro 1926 elgradiĝis lernejon Songdo kaj iris al Japanio por plistudi kaj eniris en kolegio Kagoshima. Kaj en posta jaro, en la jaro 1927, kiam li estis dua lernojaro, renkontiĝis kun du instruistoj eminentaj, do kiujn Sokĉu-myeong neniam forgesis dum lia tuta vivo. Unue, Okazima Kinji, kiu jam estis prezidanto de Entomologia Instituto de Japanio. Entomologio estas studo pri insektoj. Speciale studis insektojn, tio estas entomologio. Kaj li estis prezidanto de Entomologia Instituto de Japanio. Kaj li multe donis influon al Sokĉu-myeong ne nur en Japanio, sed ankaŭ kiam li revenis al Koreio, plu donis helpon multe. Kaj due sigimas Daci Chihiro, kiu estis la pioniro de Esperanto-movado en Japanio. Ankaŭ li multe helpis instrui Esperanton, kaj forta fundamento de scienco pri papilio, klasifikado de papilioj, kaj ankaŭ Esperanto fariĝis tiam dum 2 jaroj en Kagoshima lernado. Kaj liaj verkaĵoj dum 3 jaroj en Kagoshima
Jen estas kvin artikoloj aŭ libretoj kiujn li verkis en Esperanto en Japanio. Jen estas kvin. Pri Esperanto-lernado, unu peco de mia travivaĵo pri Esperanto. 2 impresoj, komprenu Esperanton, sentoj insulo Tane. Tiujn artikolojn mi skribis en Esperanto. Kaj instruo kaj utiligo de Esperanto por la akademia celo. En la jaro 1839 finis sian studon en Japanio kaj revenis al Koreio. Kaj en posta jaro li skribis artikolojn pri Esperanto 3 foje por ĵurnalo kaj anoncis Esperanton por popoloj. Kaj ankaŭ en sama jaro al zoologia gazeto de Universitato Tokio li proponis che la Universitato Tokio permesso aldoni resumojn de tezoj en Esperanto. Do tiam nur angla lingvo estis uzata por resumoj de tezoj. Kaj tam Esperanton plu akceptu resumojn de tezoj. Kaj Universitato Tokio akceptis la proponon de Sok Chu-myung. Kaj poste li vaste utiligis Esperanton por interŝanĝi multajn. Kaj poste mi iom detale klarigos. Kaj reveninte al Koreio, li fariĝis instruisto de superaj mezlernejoj de Yongsen dum 2 jaroj, kaj Songdo dum 11 jaroj. Tre aktiva tempo por studi papiliojn estis en Songdo dum 11 jaroj. Kiel instruisto li instruis junulojn, knabojn, kaj ankaŭ studis papiliojn tiutempe. Kaj en tiu tempe li skribis tezojn pli ol 70 el liaj tutaj 120 tezoj. Kaj dum 11 jaroj en lernejo Songdo li skribis tezojn 2 trionoj de tiuj tezoj. Multe li speciale studis. Kaj Hong Hyung-i, kiu estas pedagogia profesoro, diris: Esperantistaj kuracistoj kaj esperantistaj natursciencistoj interŝanĝis materialojn kaj publikigis tezojn en Esperanto. Pro tio, ili gajnis multajn profitojn. Ekzemple, Sinjoro Sok Chu-myung interŝanĝis specimenojn de koreaj papilioj kontraŭ tiuj de la mondo. Kaj publikigis siajn tezojn kaj resumojn per Esperanto. Dank al tio, li povis ricevi absolutajn helpojn de la esperantistaj entomologoj de la mondo. Kaj li povis eniri en vicojn de mondskalaj fame konataj entomologoj dank al Esperanto. Tiel Hong Hyung diris. Kaj li skribis lernolibron kun vortareto. Kaj la teksto estis farita por prusanoj, kaj malmulte troviĝas klarigoj, kaj tamen sufiĉis ekzemploj, kaj ĝi estis altnivela en tiam oni diris tiel. Do li fariĝis la centro de Esperanto-movado inter 1830 kaj 40 jaroj, instruante junulojn kaj gvidis Esperanton al multaj homoj. Kaj Sok Chu-myung estis vere talenta je japana kaj angla lingvoj. Flue li diris japanan kaj anglan lingvon. Malgraŭ tio, li ege amis Esperanton, ĉar interŝanĝante multajn per nur Esperanto, li volis konkeri malbonan nacian forton, malsperecon de kolonia, kaj volis science egale stari kun eksterlandaj eminentaj scienculoj. Kaj kvankam li bone parolis anglan kaj japanan lingvojn, tamen li persiste uzis Esperanton por science egale stari kun eksterlandaj eminentaj scienculoj.
kai liai obsedo kai obstineco havas gravan signifon, ĉar kiam Esperanto movado ekzilis en krizo pro la subpremo de Japanio, Sokchumjang sagace, evitante la subpremon de Japanio, contribuis ligi la vivon de Esperanto, utiligante Esperanton en la interŝanĝoj de tezoj, kaj sciencoj pri la campo de natura scienco. Do lia agado daŭriĝis ĝis la 1950 jaroj. Kiel aliaj homoj, mi diru, se Sokchumjang utiligis Esperanton por la celo de politika afero aŭ aliaj, eble sufiĉe li ankaŭ ne povis plu utiligi la Esperanton. Tamen tiam Sokchumjang nur utiligis Esperanton por la natura scienco, por la studo de natura scienco, kaj interŝanĝi tezojn kaj papiliojn. Kaj pura celo estis, tiam policanoj de Japanio permesis la uzadon de Esperanto. Kaj tiu uzado de Esperanto daŭriĝis ĝis la 1950 jaroj. Se ne utiligis Esperanton Dr. Sokchumjang, eble oni povas supozi ke Esperanto eble pereiĝis en tiu tempo, mi opinias. Kaj Esperanto agado, antaŭ Korea liberiĝo en la jaro 1945, esperantistoj konservis Esperanto-librojn enteron pro la subpremo de japanaj policoj. Kaj post la liberiĝo ili okazigis la kongreson fondi Choson Esperanto-societon, kie partoprenis Sokchumjang. En 1946 li gvidis Esperanto-kursojn en Nacia Universitato Seoul, Universitato Kukka kaj Universitato Hongi. Poste li fariĝis ĝeneralaj sekretarioj de Choson kaj Daehan Esperanto-societoj kaj multfoje okazigis kursojn kaj instruis Esperanton al multaj junuloj. Kaj esperantigitaj titoloj kaj resumoj de tezoj kaj disertacioj per kazoj. Kaj multe troveblas tezoj kies resumojn aŭ klarigojn Sokchumjang en Esperanto. Kiel scienculo, dekomence li ne preskribis resumojn de la tezoj nur en Esperanto. Tio estis lia strikta regulo. Kaj tiun regulon li persistis ne nur en Koreio, sed ankaŭ ece en Japanio. Kaj nuntempe kelkaj esperantistoj skribas resumojn de siaj tezoj aŭ disertacioj en Esperanto. Nuntempe ankaŭ. Laŭ mia scio, tiuj estas profesoroj Dr. Kim Sams de Universitato Virina Sungmyong, bedaŭrinde li jam forpasinta nin, kaj Dr. Sogils de Universitato Sokyong, kaj Dr. Sojins, nuna prezidento de Universitato Gangnam, kaj Dr. Im Tong-yeok, kiu estas la profesoro de Universitato Busan, kiam li skribis la disertacion por ricevi la doktorecon, li skribis la resumon en Esperanto. Kaj mi montros kelkajn ekzemplojn de resumoj kaj titoloj de tezoj en Esperanto. Jen. Do unue li skribis japanstile temon kaj aldonis Esperante papilioj en sondo Koreujo tiamaniere, kaj pri espera makula premier ekurei de Koreujo, kaj ankaŭ en ĉina litere en japane, kaj en Esperante notoj pri la kolektado de papilioj en Norda Koreio, Suda Koreio. Tiamaniere aldonis Esperanton. Kaj jen estas Choson-Nabil Miyureki, la devenoj de la nomoj de koreaj papilioj.
to 석주명 rimarques nova in papilio in Coreio, li aldonis la nomoin, novain nomoin. Kai to tiuin devenoin li scribis en iu libro, ties titolo estas Chosan Nabira Mureg, estas tre fame conata por biologoi. Kai en estas la exemplo, pri la du novae specioi de papilioi, Neptes okazimai kai ginji, tiemso. En estas okazima kai ginji. Okazima ginji estas lia instruisto de Kagoshima Kolegio. Kai kiam li aldonis la novan nomon, ciam le forgesis la instruiston, to jen estas lia komento, vi vidu, nomatai en memoro de profesoro Ginji Okazima. Kai kiam Seok-ju-myung rimarkis kai trovis novan papilion, to al Seok-ju-myung havas rajton nomi novan nomon. Tiam li utiligis la nomon sia instruisto Ginji Okazima, kai sia nomo Tiemso. Ta tiuin nomoin aldonis al la nomo. Kai jen nomo kai aldonantai Esperanto. Kai ankaŭ malbonformaj papilioj kaptitaj en Koreŭjo. Do iam profesoro Moon Man-jong diris pri la papilio, tre ege fame konata papilio. En Koreio de norda ĝis la suda multe povas rimarki, kaj ofte estas rimarkindaj la papilio. Jen. Kai ci estas la nomoi, kai poste resumo estas. Kai jen estas Pieris Rapaye, to jam profesoro Moon diris, Pieris Rapaye tion multe kolektis kai klasifikis, kai sciis ke diferencajoj estas sama specio. Jen estas Pieris Rapaye, kies nomo, korea nomo estas Petrin Navi. Pieris Rapaye, ĝi estas la latina nomo, scienca nomo ĝi estas. Tamen korea nomo estas Petrin Navi. Precipe Seok-ju-myung pristudis pri Pieris Rapaye, pri tiu specio. Kaj jen estas nova vorto, querparto, iam prezidanto Seo Jin-soo diris. Querparto estas alinomo de insulo Jeju. Kaj la insulo Jeju alinomon Seok-ju-myung nomis kiel querparto laŭ la Esperanto stilo. Kaj querparto estas alinomo de insulo Jeju. Kaj pri Jeju querparto li skribis multajn artikolojn. Kaj iomete mi menciu pri doktoro profesoro Seok-ju-san. Do ŝia sonĝo estas kuracisto, tamen tiam virinoj devas esti nur en hejmo, ne devas iri al lernejo. Kaj ŝi reĝigis la sonĝon. Kaj en tiu tempo preskaŭ pli malpli 20 jaroj virinoj edziĝiniĝis. Tamen Seok-ju-san, kiam ŝi estis 27 jaro, li ne edziĝiniĝis kaj iris al Japanio por studi ne kuracisto fariĝi, sed studi kudradon. Do kudradon li diris, pretekste li diris al siaj gepatroj, kaj gepatroj permesis. Kaj ŝi iris al Japanio, kaj unue ŝi eniris en Tokio privata lernejo por fasonado de occidentaj vestoj. Do Tokio privata lernejo por fasonado de occidentaj vestoj, en korea lingvo Yangje Hagwon. Tokio Yangje Hagwon. Fininte studon en tiu lernejo, ŝi fariĝis instruisto de tiu lernejo. Do ni imagu, kiel ŝi diligente studis. Tuj post la elgradiĝo ŝi fariĝis instruisto de tiu lernejo sama. Kaj tie ŝi laboris dum 5 jaroj, ĝis kiam okazis la korea liberiĝo. Kaj en Japanio ŝi aliĝis al Ligo de Esperantistinoj Japanaj,
kaj lernis Esperanton de instruisto Miyaki, kaj kun kiu ŝi havis longan rilaton dum longa tempo. Kaj en la jaro 1971 ŝi fariĝis vicprezidanto de KEA. Kaj ankaŭ kun la helpo de Sokju-son, Cindalle, oni multaj scias, renkontiĝo de koreaj virinaj esperantistoj, kaj fondita en 1977, kaj publikigis ĝian gazeton Cindalle. Kaj ŝi partoprenis en periodaj renkontiĝoj de Cindalle, kaj kiam ŝi partoprenis en tiuj renkontiĝoj, ofte akcentis pri la spirito de esperantismo. Ŝi donis fortan impreson al li per scienculecaj aspekto kaj atmosfero. Dekstre troviĝas unu foto, kiam okazis la Esperanto renkontiĝo por fondi, kaj tie maldekstre troviĝas juna Sokju-son profesoro. Kaj rezulte Sokju-myung renkontiĝis eminentajn instruistojn en Japanio. Dank al tio li fariĝis mondskala scienculo en la campo de papelia taxonomio. Taxonomio estas la scienco por klasifiki papiliojn. Kaj doktoro Sokju-son fariĝis majstro en la campo de la historio de korea tradicia vesto. Hanguk Chonpong Poksiksa. Legante materialojn de du eminentaj esperantistoj, mi unufojan plu sentis gravecon de renkontiĝoj. Kaj mi firmigis min por ke mi vivu fariĝi graco al ĉirkaŭaj ĉiuj miaj konatuloj. Dankon, multan dankon por aŭskultantoj. Dankon.